Ja, góðan morgun, fara at byrja. 13 dreingir. Og tveir bólkar. Og tað er fyri eitt og tvey víðari til semifinalu. Og fýra, bólkur A, tað er Rasmus, Heini, Huni og Rósa. Og her, nummar fimm og seks, Sune, Liam, Adrian, Bogi og Jónas. Nei, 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 nei. Her spæla Sune og Bogi. Og Adrian og Jónas. Men so koma vit til borðið, og tað er først í kappinum. Nokk so ikki spæla, so kann man gott telja. At døma. Døma. Ja. Hann útvarpaði Grikkaland, Føroyar í Grikkalandi. Heini og Ruben. Umskylda. Heini. Aftaná. Tú skalt ikki spæla móti Róbert. Hvør sagt tað? Viss tú ikki finnur nakað heim, so koyr. Tað Porta fer undir semifinalurnar hjá dreingjum U13. Og á borði eitt spæla Rasmus og Bogi. Og á borði tvey spæla Rókur og Sune. Og vit hava brúk fyri dómaran. Fimm fólk hyggja. klárt til finaluna. Finalan stendur millum Rasmus og Suna. tvímansleiki. Og hetta byrjar við kvartfinalu. Sum Jónas og Ruben, Rókur og Ruben. Á borði trý. Og vinnarin her fer at spæla semifinalu móti Rasmus og Boga. Rasmus og Noja. Nei, Rasmus og Noja, Noja. Tað var sum at siga tað við N. Noja. Var tað tí, tað var fimm viewers í eini? Ja, tríggir viewers nú. Ja, mamma, Eirik, ja, kanska omma. So tey sum Á borð eitt spæla Rasmus og Bogi móti Rókur og Ruben. Poul Bjørn spælir. Borð tvey, Heini og Adrian móti Liam og Suna. Og Joshua dømir. Problemið er, at hann fer so fast í línuna. komin til finaluna í tímataki. Tað verða Rasmus og Bogi móti Liam og Sune. Og Jógvan, ella Rasmus, Jógvan, eina sekund. Fýra fólk hyggja. Ja, fýra. Stendur fýra fólk. Stendur fýra fólk. Ja. Er tað tað? Ja. Hvar sær man tað? Her uppi. Her. Ha? Hvar er tað so? Hvar er tað? Her sum hyggja. Nei, altso, tey hyggja á sjónvarpið. Um tey eru. Ok. Um tey eru. Á, var hann tað? Ok. Come on, boy. So fara vit handa teyp og medaljur til U15 dreingir. U13 fyrra. Og byrja í tvímansleiki. Her blívur nummar 3 Rókur Løkja og Ruben Fjalldá í Tón, og Heini á Váli og, hvør spældi við? Adrian, ja. Og nummar 2 bleiv Liam Steinkross og Sune Lava. Til Bjarni Pól. Skal eg klappa fyri teimum? Ja. Og føroyameistarar Bogi Bringsberg og Rasmus í Skorini, 12. seinasta leik hjá U13. Nummar trý blivu Rókur Løkjá og Bogi Bjørnsberg, báðir fór. Og nummar tvey bleiv Sune á Lava. Og føroyameistari bleiv Rasmus í Skorini, Tór. So fortseta okur við U15 dreingjum, einmansleiki. Ja, tað var gott. U15 dreingir, tað eru tveir bólkar, A og B, og tað eru tríggir í hvørjum bólki. Bólkur A hevur borðið fimm, Rasmus, Bogi og Rókur. Her spæla bara Bogi og Rókur fyrst. Og í bólki B eru seks og seks. Og nú, Sune og Brian, og Sune og Brian. Ja. Tað Skjótt at taka niður. Alt. Mest er farið. Mest er farið. Stopp. Fimm til finala, er tað so? Stopp, hold. Ein deild afturat. Tað verður nokk ikki fýra, fimm. Fimm kast. Ja. Ja, so er komið til semifinalurnar. U15. Á borð eitt, Rasmus og Sune. Og borð tvey, Bogi og Poul Knút. Hvønn svar fekk tú aftur, Rókur? Eg sá. Eg sá hvat Rókur. Ja. Ja. Skal tú telja her? Ja, ja, so tað er greitt. Eg veit. stendur Rasmus ímóti Poul Knút á borð eitt. Hvussu er tað? Er Hjaltur? Hjaltur. fara okur undir tímasleik hjá U15 dreingjum. Og fyrsti dystur er millum Poul Knút og Rókur móti Liam og Suna. Borð eitt. Tað bólkur við trimum pørum, og øll spæla við øllum, øll pørini. Og nú spæla Bogi og Rasmus móti Liam og Suna. Oh, sorry. I don't like that last one. Okay. Tað er ein, sum er gift við Jess. Ja, eitt likes. Tey hoyra okkum bara nú. Halló. So er steypað handan. So tit koma bara her. Og handan til U15 dreingir. Og okur byrja við tvímansleikinum. Nummar trý blivu Liam Steinkross og Sune Balava. Nummar tvey, silvur, fingu Poul Knút Poulsen úr CBF og Rókur Løka úr Poul. Og gull- og føroyameistarar blivu Bogi Bringsberg og Rasmus í Skorini, Poul. Og so fara vit til einmansleikin. Har blivu nummar trý Bogi Bringsberg, Poul, og Sune Alava, Poul. Silvur fekk Poul Knút Poulsen, CBF. Og gull- og føroyameistarar gjørdust Rasmus úr Skorini úr Poul. So er klárt at byrja upp á U17 dreingir, single. Her er í bólki A Rasmus, Rókur og Bogi. Og teir spæla á borði eitt. Fyrsti dystur er millum Rókur og Boga. Og bólkur B, her spæla Josva, Poul Knút og Sune. Og fyrsti dystur er millum Poul Knút og Suna á borði tvey. Akkurát tað sama. Akkurát tað sama sum Handan dómara. Eg hyggi upp. Eg sá tað. Michael fer. 3-0 Boga. Semifinalan til serien. So, Rókur. Nei, eg skjønti ikki. Ja. Poul Knut og Josva. Poul Knut og Josva. Tú tekur ein, ein sum nú. Nú. Tí at tú ikki. Tú skal bara med. So bestemmi eg. Tú og Suni partur í doppul. Spennandi. Tað er klárt at fara undir tvímansleik. U17 dreingir. Og fyrsti dystur er millum Josva og Kong Knút ímóti Suna og Rókur á borði eitt. 98. Okur hava trekt loð, og Rasmus og Bogi eru sitaðir í finaluna, meðan Josva og Poul Knút spæla eina semifinalu ímóti Suna og Rókur. Ok? Líka sum tað er innabil. Eg veit ikki, um tú hevur hug at. Ja. handa. So, tað er yvirstaðið fyri hetta vikuskiftið. Og seinasta kappingin er avgreidd í dag. Og okur fara til tvímansleik, U17 dreingir. Nummar trý blivu Suni á Lava og Rókur Løkjá, Poul. Og silvur fingu Rasmus í Skorini og Bogi Bringsberg, Poul. Og føroyameistarar blivu Joshua Højgaard og Poul Knut Poulsen úr PB. Og so er tað í einmansleiki. Har blivu nummar trý Bogi Bringsberg, Poul og Joshua Højgaard, PB. Og nummar tvey bleiv Poul Knut Poulsen úr PB. Og gull- og føroyameistari bleiv Rasmus í Skorini úr Poul. Takk fyri. So kunnu fólk